ciangin ah hih Kha Siangtho hilhkholhnate sungah Pasian na i sep theih nadingin ah, Pasian na sep zawh nadingin ah bang teng kisam hiam, bang teng hong gen hiam, bang teng hong hilh hiam cih pen tawmcik en suk ni. Hi takah Pasian na i sep theih nadingin ah a muimun penpen Jesu Khazih i a zat dan i zat ding hi ci. Nambat khatna, mite tawh va kihel ding maw, mite tawh va om khawm ding. Ya, Christ method a cih pen, tua pen i gualzawh nadingin ah mite tawh va kipawl khawm ding, tua khit ciangin ah amau i haksatnate theihpih ding, amaute va huh va panpih ding, tua khit ciangin ah amaute i panmuanna i ngah khit tak ciangin ah i nungzui ding i sem ding hi a ci. Om lai buai. Tua ciangin ah tuni-in ah Jesu Khazih hong sialsak a zatsa method pen tua pen i zat ding. Khat vei ciang Pasian na sem lo, Pasian thu gen nong ci lam. Thakhat thu ah i Sabbath thu khong, Sabbath thu khong gen giat ciang mite nong lau maw. Ena, tua dan ding hi lo na, mite tawh va kipawl khawm ding, amau i haksatnate va theihpih masa ding. Tua khit ciangin ah ei thu um mite pen ci tawh kitel kigen pen mi lakah kihel ding. Ci ci pen amau kawm leh kimanna om lo. Ahi hangin ah meh la kihel tak ciang bang ci, tua pen a limna a yahna hong nei maw. Tua ahi ciangin ah khangnote pen mite tawh kipawl khawm ding. Ahi hang mite gamtat bang, mite nek bang ne ding cihna hi tuan lo. Mite lakah a al dingte hi hang maw. Tua pen gen nuam hang. Tua khit teh Testimony volume 6 lai mai, 428na sungah bang gen hiam cih leh, khuavak pen mite kiang i puak theih nadingin ah ei mahmah ngiat zong mite tawh ki-contact ding tua kisam hi ci. Kei bang tun ka veng ka ngaihsut ciangah ka inn maite zong Kawlgam mi, ka inn hih ka veilam pangate zong Kawlgam mi hi na, Pasian thu tel nai lo Khristian hi ve maw. Ka ngaihsut ciang, aw, ka hih ding tam si e ci, bang hun ah pai ding ka hiam, bang hun kuan ding ka hiam, bang hun ah amaute tawh kipawl khawm ding a, amaute tungah Jesu Khazih itna gen thei ding ka hiam ci, ka thungetna pi pen tua maw. Ina mite tawh va kipawl khawm ding, amau innte va pai ding, tua khit ciangin ah amau a haksat hun, amau i a cidat hun ciang va veh ding cihte a kipan. Tua bangin ah i hihna tungtawnin ah eite pen khaici a vawhte, khaici a tuhte hi hang cih pen hiah kamsang genna hi. A dang khat, hiah Desire Bridges laibu sung pan i et tak ciangin ah Jesu in ah Desire Bridges laimai 151na sung en leng bang kimu thei hiam cih leh, and Jesus saw in every soul one to whom must be given soul to his own. Dena i gen dan mah mate, mi khempeuh tungah lungdamna thu kihilh ding hi. Tua khit ciangin bang ci, mite kiangah va pai ding, lampite va pai ding, a innte va hawh ding, gunkuang tung hong tuang in ah mate, tua bangin ah Jesu Khazih in ah mite tungah ama itna thu, hih lungdamna thu, kumpi gam thute hilh hi ci khat gen. Tua khit ciangin ah khat veivei ciangin Pasian nasepna pen siate sep ding bek hi ci khong, kei pawlpi makai la hi lo hi nga cih tawh ei le ei kidawl khin hun om thei na. Khat veivei ciang ei, kei mahmah zong hi thei e, a sem ding om lele cih tawh ka sep loh hun tampi tak om thei maw. Biakinn nasepna bekbek zong, ahih kei leh bang hi lo kha, biakinn a tau ciang a, aw, a sem ding om lele ta kei ka zekai hang pumawng kei cih khong om thei e. Ina Ellen G. White bang gen hiam cih leh, Pasian nasepna pen siate bek, pastorte bek sep ding ci-a i ngaihsutna pen khialhna lianpi hi ci. Mikim in Pasian na sem thei maw. Mikim in Pasian na sem thei. Ina nang pen hi tak a bang gen a lai mang ngiat a kitelna i sim khawm dia. The Saviour's Commission ci ni, khat, nih, thum. The Saviour's commission to the disciples and all the believers is includes all the believers in Christ to the end. It is a better respect to expose the work of saving souls depends on. Hih nasepna pen thu um mi khempeuh kipawlkhawm a semkhop ding hi ci maw. Thu um mi khempeuh semkhawm ding, mapang khawm ding. Tua pen hi takah Kha Siangtho hilhkholhna sungah hong gen na hi hi. Nang na nuntakna pen Jesu Khazih um, Jesu Khazih gumpa hong pan a sanna pen ama thu gen ding ci kha. Hi takah Step to Christ 83na simkhawm lai ni hi zong a mu zo teng in maw. Pasian a ding ci vawle. Pasian a ding na sem dinga na kuankhiat lai-in hamphatna lian ahi zongin, siamna tangtuang ahi zongin, na ngah dong na ngak ding hi lo hi. Mite in nang hong koici muh ding cih zong ngaihsut phot ta dih ding hi lo hi. Na nisim nuntakna pen na upna tawh kizui a, a siangtho le a takpi ahih nak a, ama phattuam nadinga deihsak takpi na hih nak, midangte in a hong muan nak uh leh na hanciamnate a mawhna sawm lo ding hi. Khat veivei ciang kei pen la zong sa thei lo, thu la gen thei lo, music la tum thei lo, thu la gen thei lo, i paulak tam thei lo maw. Ina, Ellen G. White bang gen ai ta, Pasian a ding na kuankhiat ding ciangin ah, kei pen hamphatna lian ahi zongin, siamna tangtuam khat peuh ahi zongin mate, tuate ngak phot ning, tuate siamna khat nei phot ning, ci-a na ngak ta dih ding hi lo hi ci. Mite koi bang mu tam aw kei, tua ci mawk kai cianga cih khawng i lungsim om giugiau thei, tuate khawng i ngaihsun ding hi lo hi, a ci ngiat ai ve. I Topa a ding ahih nak leh zum lo ding, zum lo ding, tua i kuankhiat ding hi ci. Tua leh Lai Siangtho tawh etkak lai leh, Lai Siangtho in koi bang hong gen, note pen pai un ci ngiat. A pen ciang note lum un ci lo, note na om un la na pawlpi a phang hi la na phau un ci tuan lo. Paikhia ding maw, note paikhia un ci. Tua ciang bang lai ta. Minam khempeuh tungah hilh ding. Tua khit ciangin ah tui phum ding. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui phum ding. Tua khit ciangin ah ka thupiak khempeuh a zuih na hilh ding ci. Ina, hih Lai Siangtho method dan lian a, a kalsuan ding hi leng pen eite kuankhia ding ina, mi khempeuh nungzui suaksak ding. Tua ding a maw. Jesu Khazih kumsak ding. Jesu Khazih nungzui suaksak ding. En khat vei cianga, taka thukham teng i gen masak tak ciang tua pen kilem sin maw. Ina, Jesu Khazih umsak ding, nungzui suaksak ding ina, a kisapna uh Jesu Khazih ahi lam phawksak ding. Tua khit ciangin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho tui phumna nei ding. Tui a kiphum khit tak ciangin ah, a nungzuih teng mate. Ina, i thukhamte zong ina, i pawlpi doctrine te zong tuate, hilh ding cih pen, i Lai Siangtho i hong hilhna na hi hi. A dang khat ah, hih lungdamna thu pen leitung khempeuh ah a kizelh khit ciangin ah, beina piang pan ding na hi hi. Tua ciang tuni-in ah, khangnote, khatvei ciangah, ken ka sep loh hang kisem lel inteh, kizo lel inteh ci. Ahih hang tuni-in ah Pasian in nang na sep ding hong deih, kei ka sep ding hong deih. I Topa sung pai nai lohna pen maw, nang zong kihel, na kihel loh man zong hi kha thei ding. Kei zong ka sep nai loh man, ka lungsim sungah ka sep sawmte sem nai lo ka hih man zong hi kha thei ding. Topa tuni-in eite hong ngak kei kai lai hi maw. Ina, tua ciangah hih lungdamna thugenna, ahih kei leh hih Pasian a ding nasepna koi bangin mapang thei ding hiam cihte kikum to lai ding hiam. Ina, tua nasepna pen pawlpi mah tawh kikalsuan to pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh, khat veivei ciangah ei kia tang, ei kia na i sep luat ciang bang ci, tua a tangtate pen Satan in nakpi tak ze, zehna tampi tak om thei. Tua ciangah hih nasepna pen bang ci hiam cih leh, pawlpi mah tawh kizom ding ina, ahi ding bang ci. Bang hang hiam cih leh, Acts of Apostle laimai 9-na sungah bang gen hiam. Pawlpi pen Pasian in ah gupkhiatna, mite gupkhiatna dingin ah, mate, a seh kipawlna hi ci zen e. Tua pawlpi tungtawn a, gupkhiatna kigen ding thu na hi. Khatvei, mission president pa zi kiangah lesson kikup khawm thu dong kai ve. Bang dong ka hiam cih leh, hih pawlpi tawh kipawl se lo ding. Ahih hang Sabbath ni tang ding hi. Hih pawlpi zuih teng mah zui lel ding. Ahih hang hih pawlpi sungah lut se lo ding. Bangci sa dei aw ci. Ka cih leh aman zong na cih pen ahi ding bangin ah, ahih hang maw, hun nunung tak ciang maw, hong gen ka mangngilh thei lo ka. Hun nunung tak ciang Pasian in ah a kha hong buak tak ciang maw, pawlpi tungtawn bek ah hong mu ding hi, hong ci e maw. Tua ciang sang thei. Tua ciang na khempeuh pen, i sepna khempeuh pen, pawlpi tungah Pasian a Kha Siangtho hong mu ding ahih ciang, pawlpi mah tawh kizom a, pawlpi tawh hong ciang a na i sep khawm ding pen a thupi zia hong phawksak hi. A dang khat leuleu ah, hih simkhawm ding ni, the Saviour's Commission ci uh leh. Saviour's Commission to this. Oh, dena pai khin lui mate. Pai kha. Hia, okay. Hih method ci uh leh. He may not be able to speak for corporations, but he can work for individuals. Then his instructions received from the Lord. Ministry does not consist of knowledge. Tua ka gen maw, khatvei ciang mah thugen zong siam lo mah ni. Khatvei ciang kei bang thu ka gen ciang ka thugen ding pawlkhat mangngilh ciang, i gen masak ding gen nunung ciang, gen nunung ding khong gen masak cih khong om gawp thei e. Thugen pen kibang khol lo. Pawlkhat ten bel, la khat peuh ka sak sang thugen nuam zaw a ci bel om zelzel maw. A hiam pawlkhat ten bel, music tumte la sakte bang bel thu khat peuh ka gen sang la dawng sawm sa nuam zaw a ci zaw om lele ne. Ina thugenna bek pen Pasian nasepna hi lo hi a ci maw. Thugen theite bek Pasian nasepna hi lo. I sep theih ding, i mimal i sep theih ding pen tampi tak om hi. Nang na ut ding, kei ka ut ding, tua pen nakpi tak thupi zia gen nuam hang. Hi takah sim lai dih ni, all to, ci le, all to whom the heavenly inspiration has come are put in trust with the gospel. All who receive the light of Christ are ordained to work for the salvation of the world. Jesu Khazih nuntakna a ngah khempeuh pen, tua pen gupkhiatna thugen dingin ah bang ci a, sathau nilhsa hi a ci. Sathau kinilhsa. En khatvei ciang kei ordained minister hi lo. Ai kei le kei pen siampi zang a kei sia hi lo kici thei. Ai hang hi ta bang ci ta. Jesu Khazih nuntakna a ngah mi khempeuh, tua mi khempeuh in a bang ci. Hih lungdamna thugen theih nadingin ah ordain kipiasate hi, khut ngaksa vive hi. Hih a sim lai ni, every true disciple is born into the kingdom of God as a mission. Nungzui mantak i cihte pen bang ci a, Pasian gam a dingin ah thupha puakte, missionary thupha puak a sem kha dingte hi. Ei pen nungzui mantak hiam, a kei leh nungzui zuaute hiam cih maw? Tua dingin ah ngaihsut ding. Tua khit ciang hi a zo lai in ah, note khempeuh a nungta ci uh leh, note khempeuh a nungta missionary hi leu cin, gam khempeuh, nam khempeuh, pau khempeuh le mun khempeuh ah manlang takin tu hun a ding thupuak kitangko khin ding hi ci ne. Ei pen Pasian na citak a sem le Pasian mun tampi tak kizel khin ding. Tua khit ciang bang hi lai, i veng i pam ci uh leh, i veng i pam i sep ding a Topa in a deih lungdam thu tangkona tawm bekin sem pan hi. A gam a khuapi khempeuh ah thuman a thei lo mi tampi om hi. Leitang lai-a, leitang lai-ah khaici kivawh ding, tuipi gal khat, leitung zapi ah zong lo thak tampi om hi ci maw. Ina eite i sep nading mun zaipi tak om. A ve ciang tun hi tak bang nasep nei, kua teng om hia nasep nei? Khut na, na a sem teng. Ai, sangkah lai teng, sangkah lai teng om na. Khat nih maw. Sangkah khawm nasem khawm zong om thei. Ina na sep tak ciangah i nasep pite tam zaw pen, pawlkhat pen nam nih, mi nam nih nam thum om thei ve. Pasian thu ah a cilgil, a cilgil cia khen a citak mahmah maw. Pasian thu tu a citak mahmah nasep kipatna khawng a thu a ngen thei, Lai Siangtho khawng a sim thei mi om thei. Nihna a min pua Khristian. Nangmah Khristian cihna an nek ma nangawn pen thu zong ngen lo mah te, an ne suk buan buan khawng kha nasep nei tenten mahmah ding. Thumna Khristian ahi lo. Zan ni, zan hau ni mah, zan hau ni mah mah zong ka nasepna ka lawmte khat in ah bang a Sabbath cih khat gen e. Sabbath na thei hiam? Sabbath cih, oh, Sabbath thei mah, Sabbath cih pen maw, Sunday ni e ci ziau e. Ka pen Nepal, amau tel dan maw, amau tel dan. Sabbath cih pen, ka Sabbath, Lai Siangtho Sabbath cih pen Sunday ni hi. Ni sagih ni hi ci. Na ni sagih ni bang pan tuat na hia ci. Monday pan tuat. Monday, Tuesday tuat. A Sunday pen, a Sunday na kua koih ding na hiam ci. Sunday ni pen ni sagih ni tungsak na. Cih dan in ah, tua lo a dang khat, Spanish te khat leuleu pen, amah thu um lo khat ahih ciangin, aman pen bang ci hiam cih leh, Sabbath ni zong hi keng ci. Tua ciangin, thei lo maw Sabbath, Sabbath pen tawlngakna a ci. Hebrew lai pan pai in ah, Shabbat hi ci, ka sim kei. Ka lawmpa, amah pen Christian hi lo pi man bang thei ci. In ah, Cidamna i nasep ding tampi tak om ka cihna. Nidang lai-in ah i pute ci mai ni, ei Zomi Adventist sung pan ah Pu Ngul Kha Pau. A thei lo om kei ham te. A thei lo, Pu Lam hi thei lo i om na. Thei lo maw? Thei lo maw? Pastor Ngul Kha Pau na zang i om na. Kawlpi ah. Kawlpi ah om na tun ziah a tua tate zong om ta maw? Amaute bawl pen hun lai-a dik taka thu a gen tak ciang a. Amaute hun ma, amaute hun khit hi mai, ko neu lai ciang ciang hong pen a kideng. Seven Day te thu gen ei, suang tu kideng, sikang tung hong ging dangdang kei. Ina tua zah taka mite hong hua ci. Ai hang tun pen aw, hoih taka na gen nak le mite thu te ngai ta. Tua pen no keu le na san cin na. Na lawmte zong, pite zong. Aw, tua dan maw ci. A thei lo a, a muhna ciangciang thuman a zui pen ta. Tua pen kei thu kha thu hi. Na, hi taka sim khawm leleu ni, the disciples were, ci ka le, the disciple was to use their work they were. So every one of Christ's followers is to begin where he is. Pasian na i sepna dinga, hi tak pana, wa, Japan hong pai lo lo, lo mate. A gam le pi zong pai lo, pai tak den ci da. I omna pan sem ding ci. Ei omna pana. Ei omna pana sem ding. Te bang khat mi cang ngai sunsun ina. Ni khat a pen ko a pen nai 9 bang ka sep khong mai pen. Nai 8 tam khol lo na. Nai 9 ta hong sem na. Friday ni tak ciang a ni lam hong sem maw. Nai dim sem nawn lo. Tua dan ciang a ka lawmte pen pawlkhat pen na sep. Nai 9 sep khit ciang OT sem ning ci ciang. Ka hun pang mai sa kai bang. Ni khat thapai en i ya i nuntak ding na sem ina. Inn ciah ina, i veng i pam kiang ahi zong, ahih kei leh lai lam tawh ahi zong i nasepna khat, Pasian nasepna ding, nai khat nai nih bek khen zo le kilawm hi maw ni khat. A tua ding tang ting le nguan pen OT i kuan tak ciang, ang sung khual vai lua sa kei ve. Na ci uh na. Pasian ina sawm a khat hong kal. Ci ni, eite khat ciat. Sawm a khat hong kal ina. Pawlkhat te pen sawm a khat pen sumpi bek sa hi maw. I hunte zong sawm a khat i khen ding i sa. Na sang thei uh tam bel thei lo. Nai 24 sung pan na pen, nai 2 le bangzah hiam khat pen sawm a khat hong suak ding maw. En Topa tawh kizop nading, Pasian tawh kiho nading. Ahih kei leh Pasian a ding kipiak khia nading nai bangzah sem. Tua pen i tuat huai. I hunte, i sum i paite, i neihsate, mate, i siamna, i pilnate, tuate nangawn dongah Topa a ding i piak huai. Tua pen kei sandan hi. Tua hi na, den a ka gen dan mah a, thugen pen zong pawlkhatte a ding hamsa sa mai ding i ciangin a, Pasian nasep theih nadingin a, lifestyle evangelism ci. Hih i nuntakna ngiat tawh Pasian na sem ding, Pasian minthangsak ding. Tua pen tulaitak a ka focus noppi pen na hi hi. Bang hang hiam cih leh, tanglai zong na om, Pasian mi siangthote tampi tak pen Pasian thugen tangtang se, a nuntakna tawh lak hi mai maw. A nuntakna tawh lak. Khat vei ciang ei lam pen thugen siam lo liangin thu tawh i gen tak ciang a, Niangnia ka siate khat om in a, thugen siam lo mahmah uh ciang a, ai hang la amah pen bangmah na thei khol lo ciang a, pawlkhat pen bang ciang, litai ci maw, litai, litai ci a, huih tampi a le ci maw, huih tak thugen le bang i lunglam nuamsak mahmah. Khat vei bang business tawh kisai hong hilh khat bang in a, aman pen amah i phut, a muk khak ngei thu khat hong gen e. A nasemte in a amah i manager pa kiang pai in a tua tak a bang ci. Thu khat dong in a, tua tak ciang tin nan pian a bang ci gen hiam cih leh, na theih khat hong dot a le pen dawng suk ziau in ci. Ai hang na theih tel mel lo, na theih dim lo khat om le no mawh khat gen suk in ci. Na theih ngei lo khat hong dot a le pen hap suk in. Tua dan khawng a gen suk kawmkawm in a kinui zaizai kei maw. Ka cih nopna thugen pen dik taka gen ding i nuntakna a lak kei le tua pen upna man lo. James zong gen lo hi mate. Nuntakna pen bang ci a, upna, gamtatna pha lo, upna na bang ci a, a si. Gamtatna pha upna pen bang ci a, a hing suak lo ding maw. Tua ciang a hi tak a lifestyle evangelism a nihna nuntak sianthona. Late nambat 119 tang 9na sung bang gen hiam cih leh, Tangval khat in a gamtatna a siangtho in bangci tep thei ding hiam? Na thu banga nuntakna in a siangtho sak thei ding hi. Hih tangval a cih ciang nungakte pha lo cihna hi lo maw? Hih takah khangno cih khat tawh na lungsim sung na gawm le cin, khangno khat in a gamtatna a siangtho in ka bang kem thei ding hiam? I kep thei ding pen bang, Pasian thu, Pasian thupiak banga nuntakna, Pasian thukham bang zuihna, tua tawh i nuntakna siangthona tungtawn bang ci, Pasian minthangsak dingte hiam ci. Lai Siangtho sungah khangno mahmah, Pasian tungah a citak mahmah mi nih tangval no om hi ci. Tuate sung pakhat pen Joseph ahi ve. Joseph pen a mel zong hoih tuak ahi ve. A tha zong hoih tuak mahmah. Ina a tonu in a zolna pen, a taikhiat pen, tulai khangnote a dingin a lamdang i sak huai niam huai. Pawlkhat ten bang ci, kei bang kumpinu tawh bang kizeh le bang, hih thu phamawh lo hi a ci lian. Hih thu phamawh lo hi a ci lian ni kikeng ding ci maw. Ina Joseph i tuahkhak thu pen numei mawkmawk hi lo, kumpite zi pen nakpi tak a mel zong hoih ding, a tha zong hoih ding. Ina tua in a zolna pen bang ci hiam ci le, Pasian mai hih zah in a kihhuai gamtatna bang hang gamta ding ka hiam ci na. A tawpna ciang nial cih bek hi lo. Tua khit ciang bang hi ta, tai taka kitom, taka kitom na sia nei ve. Ina Joseph i nuntakna a siangthona tungtawn amah bel thong a kei ve. Ahi hangin a nung ciang Pasian minthanna suak maw. A te huai mahmah sa ing ei. Nuntak siangthona tua pen a thupi zia. Pasian thukham banga nuntakna, Pasian thupiak banga nuntakna tua pen thupi zia hong lak na hi. A nihna, silpiakte zatkhiatna. Silpiak i cih ciangin ah siamna hih theihna. Ya, Kikimte i a u maw, ya, Pamte i a u, a Khup Tuang om in ah, miakmiak sang ka kah lai ua pen amah pen sang zize. Sang zize ciangah ka yinte bangin maw sapca min a sam khol lo. A si. A si ci. Mi sangpa ci. Si. In khat pen ciangah pen ama kimakna pen kei ka khong i ka bat lote man batsak thei maw ka ciang maw. Ina i a ta ciak kibang lo. Ina, tua ciangah hi takah Pasian i hong piak i hih theihna kibang lo ciah tua pen i khankhiatsak ding. Tua tungtawn a Pasian na i sep theihna ding. Peter masa a lian 4 a neu 10na sung bang gen ahih ciang, mi kim in midangte na a sep nadinga a ngah letsong peuhmah Pasian hehpihna a nam tuamtuam ah muanhuai takin zang ding hi. Biakinn kikhop tak ciang biakpiak hun sungin ah media lam pawlkhat ten bel nawngkai sa hi maw, man khawng a zaih om. Ina, pawlkhat ten bel amau uk le amau kivakna penpen khat suak ahih ciangah tua dante zong hoih taka seh vet ding ina, a kilawm lo ang zang loh ding le kilawm ciangciang a hong zat ka te. Ina tua khit ciang pawlkhatte le music tum, pawlkhatte pen amau i hih theihna a tuam, amau tuam tek uh. Khat vei bang pen pawlpi khat ah biakinn kilam ding ahih ciangah, kei biakinn lam nuam i ciangin a pawlpi mite hong kihel vo ci. Tua le nung penpen ah upate innkuan, nu innkuan in 50,000, 20,000, 100,000 ci gen in a khat pa pen a sum piak ding om lo ahih ciangah amah pen a nek tawm zong hamsa sa ahih ciangah, ei, kei a dingin ah thatang na ci, thatang ci a. Amah ding thatang. Thatang zong a kisam. Maw, thatang zong a kisam. Ina, tua khit ciang tua thatang na i zat dan a siam le siam lo om lai. Ina, silpiak kibang lo. Tua i silpiakte i zatkhiatna tungtawn a. Tua ina hi takah Samuel. Samuel maw naupang maw kum 3 a biakinn ah Pasian na sem ta. Amah nasep pen bang ci. Pasian thugen khong hi se lo ve. Khuaimei vak peuh va vak ding maw. Khuaimei vak vak e. Kongkhak zong a ban zong na diam ci khat om sa hi maw. Kongkhak khong pen a khak ding ciang a tutphah khong tawh ahih kei leh kale khong mah tawh a kah tuk mai zong buak mai ding. Kongkhak khak, meivak vak, nin themte tawm, tuate nangawn nangah Pasian a sepna maw. Ina biakinn siangtho sakna a tuamtuam. Ina tuate khempeuh Timote te khong tawh khangno mahmah lai. Timote masa a lian 4 a neu 12na sung ah simsiat uh a. Lai Siangtho mun a pau na. Timote masa a lian 4 a neu 12. Ko a te, ko khangnote pen khat vei ciang Lai Siangtho bu keng lo thei na. A phone to tong ngen le cia ken. Lai Siangtho ci kei ni, phone siangtho ci ni. Phone siangtho sim ni, ci cia le. A Lai Siangtho a lem te om na, phone siangtho a lem zo om maw. Timote masa a lian 4 a neu 12na sungah sim ni, tua pen kikhangnote a. Khangno lai na hihna uh hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona thu um mite Thu um mite etteh dingin na om in ci Timote laikhak sungah ka deih mahmah Lai Siangtho mun hi. Tua Lai Siangtho mun khat tua zong inn lam na ciah na ciah kia ding hampha kisa ta kei maw. Ina. Tua hi ciangah Timote cihte pawl seimial cih tawh a neu tungah kipan Pasian na a semte uh hi. Ina. Kei pen siamna kicing lunggulh ing cih dan, kivakna kician lei keng cih banga, tua dana i mot pau ding hi lo. I hih theihna bangbang, kivakna bangbang Pasian na sep theihna. Tua ciat nihna i sak ni. Tua ciang ciat thumna, nek le dawnna focus. Nek le dawn pen thupi mahmah lai zang khat vei ciang ken pen tua nek le dawn le tak ci kei pen. Ai hang. Hih nek le dawn in pen. Ei uah zong a pukna pen nek le dawnna hang hi ven maw. Ina, hih takah i gum i duhna pen tam zo lo uah a sihpih tampi tak om maw. Pawlkhatte pen tu, sikum zun, zun kum khawng nei kei na, ai hang a, siavuante na tan ding a nek lo te kei. Duh lo zun na ve ve, ka si zun ko kei ta. Tua na na, kong mina. Nek le dawnna Pasian minthansakna. Nasemte, kei bang nasem kai ciangah, nasemna tawh gente, kha pahpah zia ling maw. Sunan, sunan pen kikeng a sunan ne lian. Khat Spanish le khat hong hopih pi e ve. Nang bang meh na hiam? Ken tua tua meh nang sa ne lo maw, sa pak kei sia ci. Ken sa ne lo ci. Tua ciangah ken bang ken voksa ci hong maw. Pasian ne lo ding ci ei maw ci. Amah pen Khristian ci. Ci ei a ci. Takpi maw ci. Lai Siangtho sung om pen nang sim ngei lo maw ci. Sim ngei lo, sim ngei lo ci. Sepna khawng a laibu kikeng hi ngei ven mate. Tua thep khawng lai bang cia gelh theihna tung khat khawng ta pakka khawng ta gelhsak e. Siampi laibu tua zah, Deuteronomy tua zah, Isaiah tua zah khawng gelh. Ina, tua ciangah na sim uh maw ci. Vai kha. In ciah na zing ciang thai ciang ka dong. Ken tua nong lai gelhsak pen ken ka ciahpih ding mangngilh ci lai. Amah zong na sia pha kat pawl e. Ko kiangah na pen nai 10 bang a sep, 11 bang a sep khit tak ciang part time a kuan lai pawl hi na. Tua leh nang tuate pen kong gelh khit tak ciang tua zong ciahpih ding na, man zaih ding na, na phone tua ci. Oh, tua pen good idea hi ci lai na. Tua ciang amah zong khat vei gelhsak kik in a. Tuate, man zong zaih uh maw ci, man zaihsak. Ok ci. Tua zawh kal khat khit lo ciang dong kik le leng. Hei, sim mai. Na om mawk mah ve uh ci. Amah na thei ngei vet lo dan. Voksa pen siangtho lo ziang. Na om mawk mah ve uh ci. Tua zawh na seppihte khawng, sangkah tan sangkahpihte khawng a thei lo tampi tak om ding. Tua ciang tuni-in ah Pasian thu pen tang gen thei lo. I nuntakna lak ding mate. I an nek i tui dawnnate ah coffee niangte te dawn se lo. Tui siangtho lo. Tutung a khangnote drama lak ding nge cia ci ken pawlkhat ka bawlsak na bawlsak tun laih kik tai le tua sungah pawlkhat ka guan bang thong hiam ci le. Soft drinks na guan dawn lo. Soft drinks pen kei bang Malaysia ka mai paka ka tan maw zang nawn lo. Tua gas pa pek mah zang lo. Pawlkhatte pen Coca-Cola cih khawng, Sprite, 100 Plus cih khawng, 100 Plus bang hoih hi khawng kici na. A hoih phial zong phawk kei, ken tui sia bang phawk kei ci. Inn khat vak leng pen takah 100 Plus, a dang khat, ni khat ah inn 10 bang vak leng pen 10 vei i dawn tak ciang hong piang nawn lo maw. Ina a chu i vivian kipe nuam hi lai na. Tua dan i ciang ken a chu i dawn lo. Siang pah liang tui siangtho. Tua tang i tante mah. Ci dan hi na. I nekna i dawnnate zong pen, eite pen thuzui mi khat i hi na. Thu um mi sang thuzui bel thupi sa lo ka maw. RC ten pen amau thu um kici thuzui. RC thuzui ci sen tua thupi sa ka le. Ei zong Adventist thu um hi lo zong Adventist thuzui hi leng tua khat. Bang a ci dia. A thu um lo lo ki da, um bang a ta lo um khat um zia le zia. Ina Adventist thuzuite a dingin ah soft drinks te na bawl pen dawng pai nawn lo maw. dawnhuai lo, siangtho. Tua pen Daniel le lawmte a kizui ta hi ve. Sa zong bel kuamah ana kici thei om kei. Ahi hangin ah i tan zawh leh maw? Ahi hang a tang zo dingah i kigin khop leh. Bang hang hiam cih leh sa om lohna mun a pai ding hi ta i ci mate. Hi lo hiam guai? Khatvei tua Malaysia khangno khat tu bel Australia kita ma ama genna pen sa duh pipi a vantung pai kha leng pen en sakhi bang mu ding a, sakhi pai ding hi na. En tua sakhi et kawm a, a gil ziau teng, tua tak a gil kha teng en na en kei ding cia, en pen na duh kei ding cia maw. Sa gil kha khong pen a lim mahmah, a sate pen suai cita suai maw. Ina ka cih lamna vantung a mu ding cia tua i nek i dawnnate ah mite upna, mite upna a kiamsak dingte ahih leh, ahih kei leh mite thupha a muh theihna ding ahih leh pen a na khempeuh i kidop ding kisam a, tua a gen nuam zaw hang e. An nek tui dawnnate zong kidop huai. Tua ciangin ah an pen a cidamna tawh kituak ante zong i telsiam ding thu hi maw. Nekna dawnnate Pasian in thansak ding. A taktak a Daniel te bang pen kumpipa pilna sim hi lo takin amau pen ei dana refugee hi lo, gambel galtai hi lo in ah deihtel khon ngah huai het lo hi maw. Ahi hang bang ci, ko tua siangtho lo ante ne ngei kei uh. Ko a dingin ah singgahte tui bek pia hi a cih ciangin an muan ba bang pen note na kok cim lo pil lo ding tua hi leh kumpipa kei that ding a ci liang hi. Ahi hangin ama deihtelna pen Pasian minthanna suak hi lo hia? A tawpna pen Pasian minthanna suak. Tuni-in ah ei zong i nek i dawnnate zong Pasian min kithangsak thei lo hi. A nambat lina, media, sport. Facebook a zang lo i om na, a zang lote dong zong na ni zang tam tu ni ci maw. A zang lo i om na. A zang lo ki ham te. Facebook i zat tak ciang a, kei bang khanglote zat dah en khai. Kisai ven lo hia ka thute mah bang hong zong hi na. Ka puan lei thak ka kilawmna peuh ci mawkmawk in ah, a puan lei thak khong tawh Facebook i post tawh. Media lam i zat tak ciang, media lam i zatna Pasian minthan ni koi teng zang hiam? Mi khat i a profile teng va en suk leng pen bang teng aman lunglut a, bang teng a ding a aman a hun tampi a ci pen kitel lai maw. A taktak a hih media te pen Pasian a sem ni zang thei leng a hoih mahmah ahi. Pastor Mark Fox a kici, tua ko no zong na lunglut ua le online ministry hi na, hi Philippines a director om, a speaker pa pen hi US a om in maw. A zaw le Philippines sunga teng hi na, kei Malaysia kong na pen a na join ken ta le tua pa thugen bang pen minute 40 kim hong a gen. A patna pen hih leitung thupiang tawh pan e. Gentehna nungkal sung mahmah in ah pop in ah tua tua thu gen hi ci khawng. Ai kan nungkal sung mahmah in ah Florida sang in ah sang a pongte 14 kikap lum hi ci khawng. Tua thupiang tawh pan to in ah Jesu pai ding a nai in ah hong gen in, Jesu pai ding hi ci gen in ah, tua Jesu i dawn theihna dingin ah i nuntaknate pen Pasian thukham bang Sabbath a awlmawh lote le Sabbath siangtho sak ding hong gen to in ah, a tua hun khat sungah pen bang ci a comments na zat tui ka kiphum kik nuam hi. Jesu kumpan bang ka sang hi. Tua dong tung to zen e. Media thupi zia maw. Zang zia leng lah bang cia Facebook tawh nisim ah i hun bei bangmah la kiman lo. I suk leng a lai sai hite pen numei te pen nik khong puan khong thupi sak mah mete. Mah puan kei bang ka zi pen vak khia la zi pai ai kei la mun khat vak la pen i sawm lo a puan khong lei sak kei zen lo. Tua pen nailang sungah tum tapa neu pen khat a puan silh ding kisam ci, nailang sungah puan silh ding a lei pak pen nai nih bang kai thei a. Puan pen en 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 hi mai. Ina ka cih ciangah tua i media lam en en bang a zang hiam? Tuate tungtawn Pasian minthan a kilangsak. Lai Siangtho post maw, ahih kei leh zingsang morning devotion na simna tawh na thangahna post maw, ahih kei leh nang i teci panna, na nuntakna Pasian hong kepna, ahih kei leh khual ka zin a, vanleng ka tuak a, tua phut tak ciang ka sungkuang ka mansuah ka muk kik a cihte kipan. Na nuntakna Pasian in hong kepna, na thungetna Pasian hong dawnna cihte kipost thei lo a ve. A tamzaw tuate zang lo mawk in ah, Tua nu in hong piak letsong lungdam mahmah ing ci-in ah. A walk in gen le lai ve te comments deih et ciang a tua teng. Tua zong nai ni kici a kua te comments en suk zel in ah. Hun bei lua e, hun tampi na lua. Media lam maw. A zaw deuh a Facebook in ah, a dangte sang kilim zaw zaw ciang. Tua sport. Sport pen ei sung pan a bel a uk valval lua i om lai na. Kei bang bel tu kum a ding a. Tua i World Cup pen poi khat en khat a ka kei bel. Kei tua kibang kua te om le ua. Kei tua poi khat en khat a ka bel. Kigen cih ta kigen ziahziah mate. Kigen ziah Bible book te kikum suk ziahziah ina. Kigen kibang hun. Sport in zong i hun tampi tak hong la hi. Ina sport i laihsa le zong tua tungtawn a teitaka i cih tak. A beisa kum nga lai khong ahi den tua Facebook group a Sia Daniel i translation bawl khat a sim kha na um khat a tua sungah bang ve maw cih leh Brazil te khangno khat a min zong bang tai ve. Ina tua khangno pa pen bang hiam cih leh bawlung sui ina ni khat ni cianga Sabbath ni tawh kituak ding hi a, ni cianga ka sui kei ding hi ci. Ken Sabbath ni bawlung sui ding sanga Jesu it zaw ing ci sa le. Khentat giap a taktaka pen ama i hanciamna hang a group te pen, a group A pan group C ci dana a sen a sen a kah toto ina. Ahi hanga tua dana minthang ding lut dinmun a tun tak ciang bang ci hiam ci. Sabbath ni bawlung sui ding ka ciang a group pan a tai khiat ciang maw. Jesu sang i it zawk tampi tak om thei. Tua ciangah hih media lam ahi zong, sport lam ahi zong, tua lam i laihsa a le Pasian tua citak giltelte bekin laihsa hi. Tua dan i hih zawh kei dih leh pen i nusiat ding. Vantung gam pai dih tai ciang uh te. Tua dih i nusiat ding. Pasian minthanna ding ahi zawk ding leh i sep ding. Tua hi te. Tua bangin mite in na gamtatnate uh a muh uh ciangin vantunga om na Pa uh a min a phat nadingun na khuavak uh mite mai-in na tangsak un. A ngana veina le sepnopna lungsim. Pasian na sem nuam. Na lungsim sungah ut ngiat. Tua hi ka deih. Nang lam pan pilna siamna le nangmah na masuan ding bangmah om lo. Ahi hangin ah ken Pasian a ding kipia khe nuam ing. Tua lungsim i neih tua pen, tua pen a ngana tua in, tua pen thupi sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, hih takah Pasian in mi khempeuh, tua Pasian in mi khempeuh in hotkhiatna a ngah, hotkhiatna a ngah in thuman thutak a theih nadingin deih. Pasian deih pen mi khempeuh, SDA te na kilai zang lo maw. Mahmah a bong bel mangte zong Pasian, a kang kepkapte Pasian hi. Lim le bel sun a bawlsa vive. Hi la tua teng khit ciang video tomno khat lak ding na tua khit teh. Minute bang na nei lai a. Minute 20 le lam sa ani ding maw. Tu kum a ding a Global Youth Day ci a thei kha na om na Global Youth Day. Thei kha maw. Ina no pawlpi a koi bang a zang nei om tel keng ina. Global Youth Day ni a ding a video promotion khat. Hong khah khia lo tua hong lak maw. Tua khit ciangin ah discussion dingin ah minute 5 hong zang lai ni maw. Kimu thei na, si na khat zang maw. Tu kum a ding pen an le tui ci thu lo ve, an le tui. Midangte ken lai sa thei ding na, midangte i hui pan pi thei ding pen an le tui ci pen. Hih takah khangnote in Pasian na sep theih nadinga hih Pasian thugenna lampang ahi lo, mi tawh kipawlpih theih nading, mi huh theih nadingin na nambat khatna amau suggestion pek pen bang hiam cih leh, zato a pai ding thu ngetsak ding. Cinate thu ngetsak ngei nia. Thu ngetsak ngei hang mate. Kei bang pen khat veve ciangah a zato nangawn pai man lo kai ciang phone sung, phone sungah thu ngetsak. Phone tawh thu ngetsak ngei teng khut lam ni guai. Na ngetsak ngei na. Ngetsak ngei lian lo maw. Ina phone tawh thu ngetna pen lem mahmah. Malaysia khawng a kawm lai bang maw pen phone pen sum bei ciah tua kizang zo lo maw. Khat vei Malaysia pana Sweden a nu dim kua thu ka ngetsak la tawh pen nai lang zong pha lo e. A pi khat bei e. Ina a hang hi taka pen lem mahmah zaw. Ina phone pen sum bei tuan nawn lo e cianga kei bang Nashville khawng ci dan maw. Ai zato khawng a lunte zong pen phone sung a thu ngetsak. Ina cina behna zato a pai ngetna. Nihna tagahte kiang va pai ding. Tagahte kiang hong lak masa ding. Amaute kiangah a lungnop a khamuan theih nadingin ah va om ding. Nihna, a thumna bang hiam cih leh pitek putek kikepna khawng a zong va pai in amaute hutna va pia thei. Amaute lungnop nadingin ah va bawl thei. Thongkiate vehna mate. Thongkia ca cinate, gilkialte an piakna. Tua ciangah sisan kisamte, sisan a kisamte i huhna, i panpihna maw. Tuate pawl le a dang tuamtuamte tampi tak om suak. Ina Pasian na i sep theih nading, i sep nopna, i sep theih nading tampi tak om. Tua hi na, tuna no tawmcik minute 5 sung hong hun pia ning ina. Group khat mi li ta maw? Group khat mi li ta ci ni na, group thum khawng ta dei dia. Ok. No teng li group khat ci ni na kikum la. Tua ciang wa taka teng. Wa, no teng li maw? Tua ciang ya muan thang na. Sawm lian, sawm lian, tua ya sanggam tua kikim ka maw teng group khat ci ni. Ina tun, ti kum la koi banga Pasian na sem ci ni, tuni sinna tu tana. Tun, hi, ka sin te, ko gen pen, a kicing hi tua lo ci no, idea na nei dan mate. Hi sunga a pa lo i zong ina. Inn tun tak ciangin koi bang Pasian na sem ding. Pawi pan ka ciah ciangin ken bang hamphatna nei. Ka vengte kiangah zong ka kip ka pang zong koi bang khuavak tangsak thei ding cih. Tomno na kikum maw. Ok. Kim khawm maw le, minute tomno sung maw. Ka ciah, ka ciah. Ka ciah.